after that, I was just to spend about an hour or half an hour or 40 minutes on scales, and starting slow and then going faster. And the scales could be even like the Hanon, you know, right? And the major and minor scales, classical musicians do it all the time, but jazz musicians don't think it's so important. But I think it's very important to run through the major and minor scales in every key, arpeggios across every key, slow, medium, and fast. And in fact, using a metronome all the time, using a metronome, going from different tempo points, and just playing all the regular major, minor scales, chromatic scales, diminished scales, arpeggios, whatever it is, and do that for like half an hour, 40 minutes. แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เล่นบาลาดแล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงถึง40 นาทีเนี่ยเขาจะเล่นสเกลก็เล่น3 สปีดช้ากลางแล้วก็เร็วนะครับจะเป็นสเกลหรือเป็นแฮนด์นอนก็ได้นะครับแล้วก็เล่นเมเจอร์ไมเนอร์สเกลและเป็นชิโอนะครับทุกคีย์เพราะว่ามันสำคัญมากคือดนตรีแจ๊สเพราะว่าเป็นดนตรีคลาสสิกเล่นอยู่ตลอดเวลากับสเกลแต่ดนตรีแจ๊สบางทีมองข้ามของการปฏิบัตินะครับเราไม่สอนสเกลหรือเป็นดิมิชสเกลอะไรก็ได้นะครับ40 นาที And then after that, okay, let's say this brings you to the 45-minute mark, okay? So then after that, you use the next 15 minutes or 20 minutes to learn a new tune. Remember I was telling you that you have to build your repertoire? So then you have to try your best to learn within one practice session or 2 practice sessions, learn one new tune. ในอีก15 ถึง 20 นาทีก็จะหัดเพลงใหม่นะถ้าผมจำได้เมื่อกี้ที่บอกว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยก็คือให้หัดเพลงเยอะๆให้มากที่สุดให้มากครับฉะนั้นอีก15 นาที 20 นาทีเนี่ยก็ให้หัดเพลงใหม่นะครับเราพยายามจำเพลงให้ได้ภายในครั้งหรือ2 ครั้งของการหัดเพลงนั้น Then after that, I call that next 15-20 minutes of my practice session, I call it facing my demons, which is to do the things that I'm scared to do and don't want to do and keep on putting it off. For example, for a long time, I couldn't comfortably play 7, right? I couldn't play 7 comfortably. So then I said I don't like odd time. หลังจากนั้นนะครับอีก15 ถึง 20 นาทีเนี่ยเขาเรียกว่าเผชิญหน้ากับปีศาจก็ได้นะครับแปลเป็นไทยคือซ้อมอะไรที่เราไม่ชอบที่จะซ้อมที่เรากลัวที่เราเล่นไม่ได้นะครับเขาบอกว่านานเลยเขาเล่น7/4ไม่ได้แล้วเขาก็แบบไม่ชอบที่จะเล่นเขาก็เลยแบบจะไปบอกตัวเองไม่ชอบเล่นพวกออทามทั้งหลายเขาเล่นไม่ได้ยาวในอีก15 นาทีเนี่ยเขาก็จะเผชิญหน้ากับ7/4 So that's basically and spend time with it. So maybe, for example, you get to play, let's say, giant steps at this level, but you don't really know how to play it very fast, or you just choose a tune like that is really your enemy. You just can't do it, and you keep putting it off, and you just don't do it. You never call that tune, and that's really very important to face that in every practice session. สำคัญมากที่ต้องทำอันนี้เพราะว่าใช่ไหมเป็นเพลงที่ยากหรือเพลงที่เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรายกตัวอย่างได้ใช่ไหมคือเล่นที่จังหวะช้าได้แต่เล่นเร็วเล่นไม่ได้แล้วก็ถึงเวลาก็ไม่เคยเรียกเลยเวลาที่ออกไปเล่นก็ไม่เคยที่เอาใจให้เสร็จมาเล่นเลยเพราะว่าเล่นไม่ได้ไม่ชอบทั้งหมดสำคัญมากที่ต้องมีช่วงเวลานี้ในทุกๆการซ้อมคือเปลี่ยนอะไรก็ต้องซ้อมนะจะได้เล่นได้นะครับ So then another thing that recently I had a chance to talk to Peter Bernstein about what he does when he practices. He doesn't have this kind of he uses only tunes, because he says in the tunes, and this is another philosophy, right? In the tunes he gets to do everything. He gets his scale practice, he gets his harmonic practice, he learns a new tune. So he just decides to chew on the tune on every practice session. เขาบอกว่าเขาคุยกับพีเตอร์ เบอร์นสตีนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกความคิดหนึ่งก็คือพีเตอร์ เบอร์นสตีนเนี่ยซ้อมแต่เพลงอย่างเดียวเพราะว่าเขาบอกว่าในเพลงเขาได้ทำทุกอย่างเลยเพื่อจะเป็นสเกลเพื่อจะได้เป็นการหัดเพลงใหม่อะไรก็แล้วแต่เขาเอาเพลงซ้อมเพลง
You can play the tune fast, play the tune slow, play the tune swing, play the tune as a ballad, play the tune in 7, play the tune in 5. Just use a tune as the focal point. คือเอาเพลงเนี่ยมันเล่นเป็นเร็วก็ได้ช้าก็ได้เล่นเป็นบัลลาดก็ได้เล่นเป็น5 สีก็ได้เล่นเป็น7 สีก็ได้คือใช้เพลงเนี่ยเป็นตัวซ้อมเป็นตัวกลางในการซ้อมอะไรเนี่ยก็ได้ But that's Peter Bernstein. So for me, I find that I still like to have a structure, like I was talking about. Just work on different things at different times, and then usually I'll end up with playing something. The last 5-10 minutes, just play a tune I love to play, and kind of like for me, like dessert, just fun. I think we forget that the operative word in playing music is play, and play has to be fun. So try to always have the spirit of enjoyment when you play. And the other thing is that, to me, and I think many musicians have said this before, there's no such thing as difficult music, only music you're unfamiliar with. So when you practice over and over and over again, every run through, every round, you increase your familiarity, more and more familiar. So the most difficult piece just needs more time to become familiar with. And any piece, once you're familiar with it, you wonder why you thought at the beginning, why you thought it was difficult. ผมว่าคือที่อย่างที่บอกใช้เพลงมาซ้อมแบบเมื่อกี้นั่นคือเป็นวิธีการปีเตอร์เบิร์นสตีนแต่ว่าเขาชอบที่จะซ้อมแบบมีแบ่งเวลาที่เขาอธิบายตอนต้นมากกว่านะครับแล้วก็ซ้อมหลายๆอย่างในการซ้อมครั้งหนึ่งแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยพอซ้อมไปแล้วเนี่ยเขาบอก5 นาทีสุดท้ายเขาจะเล่นอะไรที่เขาชอบเล่นเมื่อกี้ซ้อมอะไรที่เขาเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมสุดท้ายก็ซ้อมอะไรที่เขาชอบเพราะว่าเขาบอกว่าการเล่นดนตรีเนี่ยชื่อเขาบอกแล้วเล่นดนตรีมันจะต้องมีความสนุกอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมครับเขาบอกว่าใน5 นาทีสุดท้ายก็เหมือนเป็นของหวานนะใช่ไหมครับกินทุกอย่างแล้วก็เหลือเป็นของหวานนะครับ Okay. Before we just take a 2-minute break for me to go to the bathroom. Before that, I want to talk for maybe 5 minutes or so, about 10 minutes about just how to be a professional musician. I think that when you play jazz, basically you've chosen an art form. And the dilemma is that you also are hoping that you can do this thing that is an art form to make a living, and it can be very difficult. แจ๊สก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการทำงานศิลปะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยาก If you go to New York, you will find sometimes when you go to watch a play, in an off-Broadway play, for example, you watch a play, you go, wow, this is a great play. And then the next day, you go to a restaurant and you sit down to order your food. And the guy that was acting in the play last night is the waiter. And he has no problems about that at all. No problem. เพราะว่าบางทีที่เขาเคยไปนิวยอร์กใช่ไหมครับก็ไปดูก่อนเวทีแม่ละครเวทีใช่ไหมครับโอ้โหดูแล้วว่าสนุกสนานมากเป็นละครเวทีที่เยี่ยมมากวันต่อไปเข้าไปกินข้าวที่ร้านอาหารสั่งอาหารบอกว่าไอ้คนที่มาเสิร์ฟเนี่ยเป็นดาราที่แสดงอยู่บนเวทีเมื่อวานซึ่งคนเหล่านั้นก็มีปัญหาที่ทำอย่างนั้นด้วยนะคือใช่ไหมเพื่อความอยู่รอดที่ต้องทำ So for me, I'm very lucky. I'm at a stage where I'm a musician. I earn my living as a musician. I do some business in promoting and producing records for my label as well as other people. And so I've reached a stage where now I can earn all my money as a musician and doing music business. แต่ว่าตัวเขาเนี่ยโชคดีมากเลยที่อยู่ได้ในการเล่นดนตรีนะครับแล้วก็มีธุรกิจนะครับเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นเจ้าของค่ายด้วยที่โปรโมทนักดนตรีคนอื่นด้วยแล้วเขาบอกว่าโชคดีมากที่เขามีชีวิตอยู่ได้ด้วยการทำทั้ง 2 อย่างนี้คือทั้งเล่นแล้วก็เป็นนักธุรกิจดนตรี So I have learned some years ago to define the difference between my job and my work. This sounds like the same word. I don't know whether in Thai there's 2 different words. One for job, one for work. Is there 2 different words?
Okay. It's the same time. So in English, I will try to explain and you try your best to. Yeah, sure. To me, I define the job as the thing you do to earn the money to pay your bills. And your work as the thing you do which is your life mission. For example, a guy's job could be driving a taxi from Monday to Friday. But his work is helping out at a charitable organization on Saturday and Sunday like UNICEF or Salvation Army. That's his work. His job is Monday to Friday driving a taxi. ผมว่าคือเขาคือในภาษาไทยคำว่างานมันคือเหมือนกันในภาษาอังกฤษมี2คำคือ job กับ work ใช่ไหมครับในภาษาไทยมีแค่คำเดียวคือเขาบอกว่า job เนี่ยคืองานที่เราทำเพื่อให้เราอยู่ได้เพื่อจะได้เงินเพื่อจะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้แต่ work เนี่ยคือเป็นงานที่เราทำเพราะว่ามันเป็นความรักความชอบของเขายกตัวอย่างคนขับแท็กซี่ใช่ไหมถือว่าขับรถแท็กซี่คือเป็นงานที่ทำให้เขามีกินมีอยู่ได้คือวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยขับรถแท็กซี่แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยไปทำงานการกุศลอันนี้เป็น work job คือขับแท็กซี่แต่ work คือไปทำงานการกุศล And so, as a musician, right, you will find that very often you may have to do something, your job, which is paying your bills, looking after, especially if you grow older, you may want to get married, have kids, so you need to pay your bills and you have to take care of that kind of stuff. And you're in conflict because you're trying to make your work also serve you as your job, and it doesn't always work that way. เพราะว่าเราก็อยากทำงานได้เงินหาเงินมาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วบางทียังมีครอบครัวมีลูกนะครับซึ่งบางทีมันทำให้แต่เวิร์กเนี่ยในส่วนที่เป็นทำดนตรีที่เราชอบเนี่ยบางทีมันไม่ตรงกันนะมันขัดแย้งกันเกิดงานที่เราทำไม่ได้เงินนะครับ So sometimes it means like the guy in New York, his work is to be the acting on an off-Broadway play, and then his job because he needs to either pay for college or some new instrument he needs or pay for his baby's milk or whatever he has to work. So as a musician, sometimes your job has to be something else other than music, but you can also find ways where your job is music. For example, you may not like so much to play pop music, but you may be able to get a job playing twice a week in a pop band and that maybe pays your bills, or maybe you like or you don't like teaching. So if you like teaching, then you do, then it's no longer your job. But then if you don't like teaching, still do it because it is a job. You can get money from it and pay your bills so that you can do your work, which is maybe to write some great piece of music or whatever. So just to find this balance as you move forward is very important. And I promise you, as you go deeper and longer in your career, the two will meet. You will find that the job and work will become to a point where you can't tell the difference and you're just doing what you do and you make money from it, and it's also your life mission. But it takes time as a young person not to be discouraged and to understand when you're doing something, playing a gig like some boring wedding gig, no one's listening to you, take it as your job. But also, you still get the chance to play an instrument, which I think is a blessing on its own. เขาบอกว่าคือบางทีแบบพวกเราเนี่ยอย่างเด็กก็บางทีต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำเช่นในเพลงป๊อปอาทิตย์ละ2 วันอะไรก็แล้วแต่ในวงป๊อปหรือว่าเล่นงานแต่งงานใช่ไหมเพื่อจะเอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเพื่อจะได้มีเวลาไปทำส่วนที่เป็นเวิร์กก็คือส่วนที่เป็นเพลงที่เราชอบอย่างเป็นเขียนเพลงหรือเป็นเล่นแจ๊สอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เขาบอกว่าอย่าเสียกำลังใจซะก่อนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าทำต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วสักวันหนึ่งเนี่ย2 อันระหว่างงานที่เป็นจ็อบกับเวิร์กเนี่ยส่วนที่จะทำเพื่อจะได้อยู่ได้กับส่วนที่เป็นสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันจะมาเจอกันเองแล้วก็เราก็จะทำไปโดยไม่รู้ตัวแล้วก็เราก็อยู่ได้